Ӕрӕджы социалон хызӕгты апарахат видеоӕрмӕг. Уым равдыстой Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы уавӕр, бӕлвырддӕр та йе ддаг бакаст. Видеоӕрмӕджы авторимӕ ӕвдӕм поликлиникӕйы разамонӕг Плиты Фузӕ разы у. Медицинон куыстуаты ӕддаг бакаст хъӕуы сног кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма кусӕнуӕттӕ дӕр хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Плиты Фузӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг хуыздӕрырдӕм ивы. Ныридӕгӕн сывӕллӕтты хайады 35 кусӕнуатӕй сног кодтой дыууын фондз, хирургийы хайады та фондз. Уый къухы бафтыд дзӕбӕхгӕнӕндоны ног разамонӕг куы снысан кодтой, уый фӕстӕ. Поликлиникӕйы рынчынты регистрацигӕнӕн хайад ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Дзӕбӕхгӕнӕндоны кӕрт банывыл кодтой, фӕзынд дзы ног пандустӕ.